Gitulah si Alex. Sekarang Cindy udah nggak ikut band lagi, nggak ikut nyanyi lagi. Dia tuh playboy. Coba diri, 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 diri. Dari dulu kan gue udah bilang, elunya yang bader, si Alek tuh mata cewekan. Ya tapi kan gue cinta sama dia, Bang. Tapi buktinya kan lu deh seksa begini. Udah sekarang kalau emang lu udah nggak ikut band lagi sama si Alek, lu bisa nyanyi dangdut nggak? Ah, tapi kan ayah nggak doyan dangdut. Maksud gua bukannya dimakan tuh dangdut, lu bisa nyanyi kagak? Mau kan? Nah, sekarang gini. Si Alek memang modenya begitu. Asal ngeliat cewek cakep pindah. Makanya kan dari dulu gue bilang, daripada sama si Alek mendingan juga sama mamangnya Gonjales. Mamang kan udah punya porok kaya, masa gombat juga sih? Siapa yang bilang? Tanya tuh Mbak Sri. Iya kan Mbak Sri? Bang Bulu kan lagi demenan sama si Rohai. Tuh kan bohong lagi sama Anda. Oh, tolongin, Mang, tolongin. Ya kayaknya sih gue bisa nolongin yang udah-udah gue tulin berhasil. Tapi kira-kira lu punya duit nggak? Oh, gimana sih? Sini kan baru sembuh dari sakit. Bang Buluk tega banget sih. Iya ya, gue tega amat orang baru bangun sakit gue mintain duit. Insya Allah gue tulungin. Udah sekarang pulang dulu ya. Soal obat ntar gue bantu. Mbak Sri, tolong dianterin sampai ke depan rumah ya. Iya Bang. Nah, udah jalan. Ya. Bang Buluk. Hah? Bang Buluk orangnya pinter. Kapan aku diajari Bulbul Gonjales? Nanti kalau ada waktu, malam Jumat Kliwon jam 1 malam. Saya datang. Ya udah, Bang. Udah sekarang anterin dulu nih. Iya. Ya, Makasih, Bang. hati-hati ya. Tolong ya. Enggak. Ya, kasih. Ya. Buset deh. Gue tega amat jadi orang ya. Ketuhan orang bangun sakit gue mintain duit. Ya, tapi kan kagak ngasih. Abang. Bang, maafin ayah yang tadi ya. Iya, saya maafin nggak apa-apa. Saya kan nggak punya pacar, pacaran sama abang aja ya. Hah? Emang lu apaan pacaran sama gua? Lu kan sama sama gua. Enggak, sama ayah juga janjian abang, gimana sih abang? Janji apaan? Non. Kagak gua nggak percaya. Kagak gua punya. Abang. Ayo bang. Tolong! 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 Tolong!